Bishes khai je miya kaisa je gotona wngmani, chini BJP ni je tangnok ba party office je swbaijakmani, o swbaijakma twi tini ang ba chini dol rok je Bharatiya Janata Party khainai rok phai chwng chini Radhapur ni je PS thana o je Khumulwngo o jaga phai kaisa FIR khlaikha ang. Tamo hwnba abo jotono tong kwchang tongnani hwnwi jehetu chwng muchunglai khe tongo, sari khe tonglaio, kintu abo thik mote wngya, omo haini gotona. Jekunu kaisa karonwi, bono bo silchao, bono bo silchao, obo hai khe silchalai tongkha hwnkhe to, nani, jodi obo hai silcha tongkha hwnkhe to abo tei kono dino somadhan wngglak hinwi ang kha khaio. Omo hai kebno kebo silchalaiyaui, obo hai kebni nogo thangwi hamla khaiyaui, obo hai kebni party office rok swbaiyaui khaikha khe bo belai chao, kok salaiyani nangkhe borok jodi dos khai tongkha hwnkhe tamo bomo hai dos wngkha, jodi bo dos khlai tongkha nichoi bono bini saja wngnai, abo ain jehetu tongma ba, gonotontro desh o tongma ba, ain tongo, joto kisu tongkha, bini mote no bo saja wngnai, abono twi to tai obo hai jatir borok khoroksa twi tei khoroksa dos berlaiwi party office swbainani abo belai no chaya hinwi ang kha khaio. Aboni bagwi ang tini FIR khlai phimani. Sabni mungwi rok omo hai khe Je saimama twi hinkhe to ang je clear khe sano, ang kemni bungwi FIR khaya. Tangkhe je samung hamya khai tongnai, o samung hamya khai tongnai no chini boro babu bai kok salaikha, oroni joto staff rok bai bangma tamni kok salaikha. Je hamya samung khlainani bongno arrest khainani bagwi ang bongno abedon khai kwlangkha. OC sir khe tamo hwnwi sakha? OC bo kokno sao, bo je joto tuku parisa abono bo nainai. Samung hamya khai tong hwnkhe to abo nichoi bono bai khe chwng saja rwman ain ni mutabek o jinis no ma khlainani kok bo, obono sai bo kaisa asas rwo aboni bagwi.